Tere õhtust, head vaatajad! Me jätkame eelmise saate teemat, milleks oli ja on ka seekord haridus. Ja minu vestluskaaslasteks on taaskord kahe Tallinna ülikooli professorid, Ene Grauberg ja Rainer Kattel. Üks siis just kui ehk humanitaarsema ülikooli esindaja ja teine siis rohkem, oska öelda, vanasti nimetati seda politehniliseks instituudiks, nii et, aga kõik on palju keerulisem ja sellest me tegelikult täna tahamegi rääkida. Kui me nüüd mõtleme sellele, millest on kirjutanud Ene Grauberg, et keskkooli aeg tänases Eesti hariduselus on just kui põhiliselt pühendatud sellele, et lapsed, ehk noored inimesed hakkavad õppima riigi eksamiteks, mis on nagu ette antud, on teada, mis eksamid, kus eksamid, kui suure punkti arvuga on võimalik saada ühte, teise või kolmandasse ülikooli sisse. Kas selline haridus ja selline siis valmisolek, mis saadakse selle kaudu, on nende noorte inimeste jaoks jätkusuutlik selles kohutavalt kiiresti muutuvas maailmas ja ka kiiresti muutuvas kõrghariduse maailmas, millest me täna tahaksime natuke rohkem rääkida? No ilmselt see on selles mõttes õige küsimus või läheb õiges suunas, et see, mida need riigieksamid mõõdavad, on nii-öelda see mineviku, siis see päheõpitud tarkuseks, omandatud kas siis matemaatika, füüsika, mis iganes. Ta tegelikult ülikooli sisseastumiseks ei ole ka eriliselt hea mõõdupuu, et ta mõõdab selle inimese mineviku võimekust, mitte siis selle tema hoopis tulevikus vajaminevaid võimeid ja seda paindlikust. Riigieksami vorm on tal on oma ilmselt tugevus, et ta annab meile mingisuguse võimaluse siis selle inimese teadmisi näha ja kontrollidega tegelikult seda eluks ilmselt päris ette. Selles mõttes ei valimist, et me ülikoolides on mõnes mõttes alustame nagu mitte nullist päris, aga ikkagi me hakkame seda õpet ja seda inimest vaatame ikkagi hoopis teise nurga alt. Et me nõuame palju rohkem iseseisvust ja tõepoolest ka palju rohkem paindlikust, kui palju suuremat ka vastutustunnet. Ja mõnes mõttes tõesti see eksamitel orienteeritud süsteem seda tegelikult ei tekita. Tekitab selle, et kui ma pingutan nüüd võibolla need eksamiks vajalikud teadmised ära, siis on kõik korras, aga ülikoolis tegelikult me isegi mitte ei alusta sealt, aga me alustame hoopis kaugemalt veel. Et just ise enda teadmiste eest vastutamine, ma arvan, on tegelikult väga keeruline protsess, et põhjuseks noor inimene selle omandab. Ja Ene, ole nüüd hea. Sina oled kirjutanud järjepidevalt artikleid hariduselust, mis on ilmunud nii ajalehes Sirp, õpetajate leht kui ka ajakirjades Akadeemia ja nii edasi. Et sa oled kirjutanud ka sellest, et vähe sellest, et me keskendume nendele eksamitele keskkoolis lapsi nii-öelda treenides, et sellega kaasas käib ka veel üks natukene tõsisem probleem ja sügavam ka sotsiaalne ja poliitiline mõõde, et õigetele küsimustele tuleb anda õiged vastused. Jah, õiged küsimused ja õiged vastused. See on tõesti väga tõsine probleem, sellepärast, et kui nüüd läheneda küsimusele aine põhiselt või teadus põhiselt, siis on ju probleem selles, et ei ole õigeid küsimusi. Võib rääkida muidugi loogiliselt korrektselt püstitatud küsimusest ja ei ole õigeid vastusi. Eriti tänapäeva maailmas, kui maailm on niivõrd pidevas muutumises, mina olen oma üliõpilastele alati öelnud, et ainukene, mis nüüd
ülikoolis on oluline, et õpiksite esinema korrektselt, põhjendama oma seisukohti. See on oluline teadmine, mis ei kao kuhugi. Aga teadmised ise võib-olla muutuvad enne, kui te ülikoolist jõuate välja astuda, rääkimata sellest, mis gümnaasiumis õpetatakse, eks ole. Ja see kogu see eksamite süsteem ja eks see on kompleksne küsimus kogu selle hariduse sisuga. Minul tuli, tähendab, eks ta on palju seotud ka sellega, et gümnaasiumis ei ole nüüd suured, väga suured klassid. Seal saaks muidugi hoopis teistmoodi neid eksameid, suuliste eksamitena korraldada. Ülikoolides on probleem muidugi selles, et need massi loengud ja see massi haridus, kui sul on ikka ühes aines näiteks 150 üliõpilast ja kuidas neid siis eksamineerida ja mina võin oma kokemusest öelda seda, et näiteks sotsiaal- ja õigusfilosoofiat õpetates mina olen viimastel aastatel andnud niisuguse võimaluse, et pannud neil klassikud lauale, siin on Rousseau raamat ühiskondlikus lepingus, siin on Mill vabaduses, siin niisugune kuhi, mis neil oli nagu kohustuslik kirjandusseminaarideks ja küsimused siis asetanud selliselt, et ühe või teise mõtleja seisukohad nendest raamatutest endist siteerimata või viitamata, kes nii mõtleb ja võimalus kasutada ka raamatuid, eks ole. Ja ma pean ütlema niisugust asja, et siiski üliõpilased loevad vähe. Nad satuvad ka siis väga tõsistesse raskustesse selle pärast, et nad on harjunud gümnaasiumis juba sellega, et õiged vastused ja kui nad peavad äkki hakkama arutlema, siis see on väga keeruline. Nii et tõepoolest, et minu arvates ülikooli hariduse sisu ja metoodikat peaks vaatama koos gümnaasiumi hariduse sisu ja metoodikat. Ühe asja see võib-olla lisada on see, et tõepoolest, kui me võtame ülikoolis tegelikult tahame õpetada inimesele see oskus, millega ta peaks lahkuma, eriti siis humanitaar ja sotsiaalvaldkondades on ikkagi oskus valida. Et siis poliitiliselt valida, oskus valida teadmis ja neid üles võtsida, neid leida. See sama küsimus. Iga päev tuhandete valikute ees. Just, et ma arvan, et see on tõesti, mida tegelikult siis see nii-öelda eksamiks õppimine tegelikult üldse ei õpeta. Ja see on tõesti, ma arvan, nagu ma enne kutsun, et see vahe selle gümnaasiumi, millist ootustega inimene sealt välja tuleb ja kui ta tuleb ülikooli uksest sisse, et see on väga suured, see on hästi suur erinevus tegelikult ja see on, mõnes mõttes on see tõesti teeb ülikooli tööd keerulisemaks, et meil tegelikult, ma arvan, ongi see esimene aasta ülikoolis on sageli see gümnaasiumi jätk, et mõned mingid asju võib-olla... Tasanduda. Jah, ja ma tean ka inseneriteadustes on see sageli siis matemaatika ja füüsika asjade tasandamine, nõrkuste kõrvaldamine ja siis alles hakatakse nagu edasi minna. Ma arvan tõesti, see selles mõttes on gümnaasiumi ja see eksamiks õppimine võib-olla nagu ikkagi eelmise ajastu väljend peale. Citeerin Ene Graubergi kaudu. Ma arvan, et vähemasti minu põlvkonnale ja võib-olla ka noorematele, kes on aastakümneid juba saanud jälgida Soome televisiooni. Selle kaudu meil oli võimalik jälgida ka meeletult huvitavaid dokumentaalfilme, mida seda projekti vedas astronoom Carl Sagan. Ja tema on öelnud, ma luban seada kahtluse alla kõik, mida mu õpetajad mulle räägivad. Ta oli ise professor, ta õpetas, ta oli teadlane, ta oli ka populariseerija. Ja selle puhul võiks ju tekida selline küsimus, et populariseerija saab olla inimene, kes vähemasti seab ennast positsiooni, et minu käes on tõde. Carl Sagan on öelnud, et mida rohkem te kahtlete selles, mida teile õpetajad räägivad, mida rohkem te esitate küsimusi selle kohta, seda kindlamad me võime olla, et need
inimesed, noored inimesed õpivad mõtlema iseseisvalt, nad võivad jõuda ka mingisugustesse tupikutesse, aga nad saavad selle kaudu kogemuse, et järelikult tuleb minna siis teist teed. See on võibolla huvitav, et me mõtleme, et see on midagi väga uut, aga tegelikult on see Sokrateseks, see ei ole midagi uut selles mõttes päikesel. Ma arvan, mõnes mõttes see tõesti lähebki sellise ühiskonna olemuse keskmisse ja ühiskonna õpetuse keskmisse, et seal meil tõepoolest ei olegi lõplike tõdesid, et meil ei ole olemas ainuõiget maksusüsteem. Me peame alati selle üle vaidlema ja selles mõttes see oskus valida, oskus teadmisi leida ja oskus vaielda on, ma arvan, see, mida ühiskonna teadustes ja laiemalt, ma arvan, kutsu ülikool peakski tegelikult nii-öelda. See võikski haritud inimese kontseptsioon olla. Siis, kui Sokrates elas, siis oli teadmine vajalik selleks, et ise ennast muuta. Praegu me soovime maailma muuta, mõtlemata sellele, et kõigepealt on vaja ise ennast muuta. Ja siiski tsiteerida antud kontekstis ka Karl Marxi, kes oma teesides Feuerbachi kohta ütles, et siiani tähendab, on filosofid ainult arutlenud selle maailma üle, aga asi on selles, et kuidas maailma muuta. Ja vaadake Tallinna ülikooli, kui te sõidate Narva maante Tallinna ülikoolist mööda, hoonel on suur loosung, meie muudame maailma. Aga selles siis ka teie nimetus punased professorid, ma saan aru. Ilmselt. Mina olen selles kontekstis oma kolleegidele rääkinud. Minu käest keegi pole küsinud, milline see loosung peaks olema ja ma ka ei tea, kuidas niisugune loosung sinna on sattunud. Aga mina oleks siiski pannud üles, et meie muudame ise ennast selles maailmas. Ma otsin selle kõrghariduse ja selle Sokratese teemal. Mul on tegelikult väga, me võime kõik teha sellise väga lihtsa koduduses vaata, lähtsa lihtsa mõtteeksperimendi läbi. Et kui me mõtleme, tõesti Ateenas oli lühikust aega küll, aga ikkagi oli otsedemokraatia. Ja seal isegi tegelikult kõige tähtsamad ametid ei valitud, vaid loositi inimeste vahel välja. Meil on valimised tulemas, inimesed võivad mõelda, et kas meie nii-öelda loosi teele võtame nagu ühest miljonist või 1,3 miljonist välja näiteks kaitseministri, et või võtame peaprokuröri ameti välja või kaitseväe juhataja, mis oli Ateenas ka niimoodi. Et siis me saame aru, milline hariduse roll tegelikult peaks olema ja sealt tegelikult ka Sokrates ja Platon, et miks on nii palju tegelikult haridusest kirjutused oligi, et nad saidki aru, et kui me tahame tegelikult demokraatliku ühiskonda, siis tõepoolest me peame suutma inimestele olema sellise hariduse, et me tegelikult saame üksteist niivõrd palju usaldada, et üks kõik inimene tänavalt võib olla kaitseminister alates esimesest või siis 3. märtsest. Loosid eel võime. Ja teitub Lenini unistus, mida reeglina tsiteeritakse küll osaliselt, et iga inimene nõukogude süsteemis või selles kommunismis peab olema nii haritud, iga köögitüdruk, et ta võib ka riiki juhtida. Siiski ma arvan, et praegune olukord on natukene teine, kuna tegemist on globaliseerunud maailmaga. Ja kui me räägime kõrgharidusest ka, me peame esiteks enesele väga hästi teadvustama, et kõrgharidusest saab ainult globaliseeruva maailma tasandil rääkida. Meie aga pidevalt püüame oma vahel selgeks teha, kes on parem. Ülikoolid konkureerivad oma vahel. See tohutu rivaliteet üksteise vahel selle asemel, et koondada oma jõud ja siiski määratleda ennast nagu globaliseeruvas ühiskonnas. Kahjuks on minu arvates see niisugune küsimus, mis siiani on lahendamata. Ma võibolla lihtsalt kuulajale ütleksin mõned arvud, kui me räägime massi kõrgharidusest. Nimelt UNESCO kuulutas ülikooli juba 1998. aastal, et tänapäeva ülikool on massi ülikool ja kui nüüd arvudest rääkida, siis 60. aastal õppis maailma ülikoolides veel 13 miljonit inimest. Need arvud on pidevalt progresseerunud, siis arvatakse, et aastaks 2020 on üliõpilasi maailmas 125 miljonit. 125 miljonit, nii et see on massiharidus ja hoopis teises kontekstis me peame seda käsitlema. Seda võiks
ei, loomulikult on meil massihariduse ajastu, meil on üldse ka massülikoolid, meil on ka massteadus, meil on ka masskunst, masskultuur. Aga ma segan vahele, et ma tean, et sa jätkad seda mõtet, aga kui me nüüd lihtsalt jätame meelde, et 2014. aasta sügisel astus erinevatesse Eesti kõrgkoolidesse, ka rakenduskõrgkoolidesse kokku 13 477 õpilast, üliõpilast, kas see on masshariduse tunnus Eesti ühiskonna suurust arvesse võttes? Kui me võtame need sünni aastakäike, siis on see päris suur hulk sellest läheb. Ja mõtlen, mis on mõte oligi, et me võime seda tõesti näha selle ja vastandada selle masse elitaarse ülikooli hariduse vahel. Aga ma arvan, et selle laiasuses ülikooli funksioon ongi mõnes mõttes muutunud. Et ta tõesti, kui me läheme 100 aastat tagasi ja enamgi veel, ta tootis eliiti, kes siis pidi seda mõnes mõttes harimatut keskkonda ja inimkonda kuidagi üleval vaidma. Et see, aga ma arvan, et tänapäeval ülikoolidel ei ole enam see eliidi tootmise funksioon. Ülikoolid tegelikult, ma olen laias osas täidavadki sellist sotsiaalkultuurilist rolli tegelikult. Nad sotsialiseerivad inimesi ühiskonda ja teevad seda ilmselt palju pikemalt kui varem oli see võimalik. Aitab vajalik neil võrgustuda. Just. See on tegelikult sotsiaalpoliitika osa, mida me näeme tegelikult, et inimesed ei läheks nii-öelda halvale teele, kui me tahame seda väga lihtsalt öelda, et nad ei kaoks ära ühiskonnast, et nad läheksid, et nendel ikkagi oleks mingisugused sotsiaalsed oskused, nad oleksid üksteisega hakkama, nad oleks võib-olla natuke laiema silmaringiga. Tänapäeval on aga väga normaalne, et nõutakse üks semester välismaal veetmist. Nad on järelikult ka teiste kultuuridega rohkem kokku puutunud, et tume inimene tänaval ei aja neid enam naerma, eks on, nad võib-olla oskavad nii-öelda inimlikult käituda. Ja ma arvan, see ongi selles mõttes, et me võib-olla peamegi ülikooli funksiooni mõistma hoopis laiemalt, et ta annabki sellise nii-öelda osa, ta loob meile selle sotsiaalkultuurilise kihi meile ümber. Me oleme rääkinud siin eelnevates saadetes Lissaboni lepingus 2000, eks ole. Ja tegelikult sellest ajast on ju püütud ka uut kõrgharidusruumi kujundada Euroopa Liidus. Ja teatavasti põhiküsimus on, kuidas olla maailmas konkurentsivõimelisem, kuidas jõuda Ameerikale, ka Jaapanile järgi paraku. See siiani ei ole ikkagi ka pärast Bolognat õnnestunud. Euroopal tervikuna. Euroopal tervikuna, mitte ainult Eesti, vaid Euroopal tervikuna. Ja nüüd need reformid, mis Eestis paljus on ka juba, Tartu Ülikool püüdis oma struktuuri muuta, nüüd Tallinna Ülikool. Ja eks see ole nüüd väga paljus Euroopast ka ette kirjutatud, sellepärast, et kui klassikalisel ülikoolil oli põhiliselt kaks funksiooni, õppimine ja teadmine, teaduskeskne ülikool. Ma olen selles saatesarjas korduvalt öelnud, et meil ka seadusandluses defineeritakse ülikooli kui teadusülikooli, unustades, et massi ülikool ei ole ju väga palju enam teadusülikool, eks ole. Ja ühe sõnaga, et kuidas siis nüüd seda struktuurset reformi läbi viia nii, et tuua ülikooli innovatsiooni, lisaks õppe- ja teadustööle ka innovatsiooni. See on praegu põhiküsimus ja arvatakse, et struktuursete reformidega see on võimalik. Mina nüüd muidugi selles väga kahtlen. Kui Soome, antud juhul Soome on muidugi suureks eeskujuks ja Soome alustas nende struktuursete reformidega 2010. Me võime tuua näiteid Ida-ülikool Soomes, kus Joensu, see oli Savonlinna vist ja Koopio ülikoolid konsortsiumi lepinguga ühinesid üheks nii-öelda, nagu räägitakse ettevõttest, juba üheks ettevõtteks, eks ole. Rääkimata Aalto ülikoolist ja nii. Aeg on väga lühikene selleks, et teha mingeid järeldusi, et kas see on nüüd andnud efekti. Kas need ülikoolid on innovatsioonikesksemad? Mina ei oska sellele öelda, küll olen ma kirjandusest lugenud, et Aalto ülikooli suunas on juba väga palju kriitikanooli, et kogu see nii-öelda struktuurne reform oli kiirustates ja tulemust ei anna, aga tähtis on innovatsioon.
Üha rohkem meie ette kerkib uus väga selge eesmärk, kolmas industriaalne revolutsioon maailmas ja nende probleemidega, mis sellega kaasnevad, enam jah, tõepoolest 3-aastase bakalaureusega niisuguses vanas tüüpi ülikoolis ilmselt kaasa rääkida ei ole võimalik. Ja seal on ilmselt hoopis veel laiemad küsimused, et me räägime siis sellisest robootika ja automatiseerimise peale tulekusteks, siis masinad võtavad väga palju töökohad üle inimest. Nagu ongi juba kohati võtnud, see on nii uskumatu, et kusagil Singapuris on olemas ettevõtteid, mida juhivad mingisugused algoritmid ja skeemid. Kui ma seda lugesin, siis kergelt ajas see kananaha ihule ja minus hakkas kõnelema luust ja lihast inimene. Et, aga mis siis meist saab, et kui see kõik nii kiiresti edasi areneb ja kui meie siin oma reformidega ikka nii kaua veel aru peame, kas Tartus või Tallinnas või Paides, kui samal ajal maailmas ollakse need asjadega juba nõnda kaugele jõutud. Ma arvan, et siin ongi, et me väga palju neid ei näe, et ma siin isegi ei mõtle selle peale, et kui te täna lendate siit Tallinnast Ameerikasse, siis see lennuki kapten lendab seal 4-3 minutit ainult seda lennukit tegelikult üle, ta lendavad masinad seda lennukit. Masinad, programmid. Ma arvan, et siin see, aga see, mille ees me seisame, on tegelikult see, et meil on ilmselgelt liiga palju inimesi. Küsimus on selles, et kui väga palju tööd teevad ära masinad, ja mitte ainult lihtsalt tööd, et masinad hakkame ruume koristama ja need asja, vaid nad teevad ka väga palju väga keerulisi tööd ära, teevad seda palju kiiremini, palju väiksemate vigadega, et mis siis inimestel üldse tööks jääb. Ma arvan, see on võib-olla sellise tööolemuse muutus, et kus me täna ikkagi oleme sellises 8-tunnises tööpäevas ja 40 tundi nädalas. Et ma arvan, et see kõik need küsimused tulevad meile ette, kaasarvutus ka tööturu regulatsioonid, mis on kutsed, mis on kutse tingimused, et kutse nõudud. Et ma arvan, kindlasti see ilmselt ka veel meie eluaja jooksul, need väga paljuski pööratakse pea peale. Ja siis on tõepoolest see küsimus, et mida siis see haridus teeb, et kui enamus inimestele või väga paljudel inimestele lihtsalt enam ei olegi tööd pakkuda, sest me oleme niivõrd efektiivsed oma selle masinate põhises tööd, et siis meil on tõesti selles, et täna me tegelikult näeme väga palju ka sellised tehnoloogia, ütleme siis nii tehnoloogia kurusid, kes viitavad sellele tõepoolest, et see masinate pealetulek on väga oluline inimkonna probleem, selles mõttes mitte ainult siis nii-öelda selles töökaos ja tööolemuse muutuses, vaid ka selles, et ikkagi kogu see eetiline küsimus, et ei ole väga kaugel. Kes keda kontrollib? Just, et ei ole väga kaugel aeg, kui masinate intelligents on palju suurem kui meie intelligents. Ja kohe tuleb ajaloost meelde üks periood Inglismaal, kus hakati masinaid lõhkuma, sellepärast, et hirm selle ees, mis saab siis, kui nad teevad meie ees tööd ära. See on taas aktuaalseks saanud 21. sajandil. Näiteks Oxfordi ülikooli teadlased on ju läbi viinud ühe uurimuse, mille põhjal nad ennustavad, et USA's lähiaegadel 47% töökohtadest läheb automatiseerimisele, et kas Ameerika on sellele üldse mõelnud, arvestades nende infotehnoloogilist aset, kujutage ette, mitte 4 ega mitte 7, vaid 47%, eks ole? Ja küll see aeg jõuab ka meieni. Et kui me täna ülikooli reformime, võib-olla me peaksime siiski fokusseerima tähelepanu just nendele küsimustel, mitte niivõrd, et kes kellega mängib, millise struktuuri all ja kõik niimoodi kuidagi. Et pigem sellele, et me peame kõik jõud ühendama selleks, et tagada, et meie järelpõlevad tulevad põlved saavad selles kõiges võimaluse kas kaasa rääkida, aga vähemasti mõista neid protsesse ja selle tõttu ka ellu jääda. Sest vastasel juhul võib tekida tõesti selline tunne, et aga milleks siis üldse? Ja, see võib veel ühe dimensiooni veel juurduda, et kui me näeme ka Eestis, aga globaalselt eriti, me näeme ka siis nii-öelda ebavõrdsuse kasvu. Absoluutselt. Siis raha liigub ülespoole, siis tegelikult seda on ka siis mitmed Ameerika majandusteadused iluti kirjutanud, et see ongi keskklassi kadu on see, mida me näeme ühes küljest, kuna ebavõrdsus kasvab, teises küljest, kuna töökohad kaovad ära siis automatiseerimise tõttu, et siis see keskklass nagu kaobki sellest ühiskonnast ära, et nendel ei ole töödega ja nende ainus võimalus siis ongi enam-vähem selle ülijõukale kihile siis mingisugused teenused välja mõelda ja seda pakkuda. Et aga selleks ei ole muidugi haridust vaja. No, ilmselt on see juba täna olemas, sest äsja ka massimeedias anti meile teada,
teada, et 1% maailma rikastest juba ilmselt sellel alanud aastal omab rohkem varasid, kui see nüüd tõlkida nii-öelda dollarite või eurode keelde, kui kõik ülejäänud maailm. Et see on ikkagi midagi, mida ilmselt inimkonna ajalus kunagi varem ei ole olnud täiesti uus situatsioon. Just, jah. Ma arvan, et siin me näeme, et võib-olla see kõrghariduses sa on ainult üks tahk, eks on, teine on see töö ja ma arvan, et ka siin tulebki see roll mängu, kus me peame ühiskonda ikkagi juhtima mingisuguse kollektiivse tegevuse kaudu, et me ei saa väga palju ikkagi lasta asjadel oma soodu lihtsalt minna, et meil on see globaalne majandus, globaalsed turud ja vaatame, kes ellu jääb, et siis lihtsalt väga paljud ei jää ellu, et seda me võime juba täna ette näha, et see tähendab, et me ehk teises on see, mida me teeme ühiste valikutena poliitikas, et mida me, kuhu me investeerime kõrgharidus, kuhu me investeerime regionaalpoliitikas, näiteks on väga pikaaegsed ja väga olulised. Väga pikaaegsed, jah. Sellest on väga pikaaegsed sammud, mis mõjutavad terve selle meie püsimajäämise võimalusi ja väga reaalselt ja väga... Selle regionaalsete aspektide olulisusega, mida sa, Rainer, rõhutasid, tuli mulle kohe meelde. See, millele osutas Ene Grauberg ühes oma möödunud aastal ilmunud artiklis, kus ta kirjeldas oma visiiti Ameerika Ühendriikidesse ja kus ta sai osaleda siis ühel niisugusel konverentsil, kus arutati Ameerika Ühendriikide hariduse ja kõrghariduse tuleviku üle ja sellest sa ilusasti osutad, et Ameerika Ühendriigi tõepoolest on küllalt palju olulisi otsuseid juba teinud varem kui meie kallis vana hea Euroopa ja näiteks, kui võib öelda, et noh, mis regionaal ja mis tähendus seal kõigel on suurepärane näide, maailma ilmselt kõige kõrgemalt koopteeritud ülikool Harvard on loonud osakonna Afrikasse, mida nimetatakse Sahara kõrbe ülikooliks. Mulle väga meeldib, sest selles kõiges on sõnum, et me võime selle Harvardi ülikooli ühe haru tõepoolest ehitada Sahara kõrbesse ja anda võimaluse sellel, noh, kas nüüd otseses mõttes kõrbel nii-öelda roheliseks ja õitsema lüüa, vaid selle kontinenti inimestele võimaluse osaleda nendes protsessides, mille poole tegelikult kogu maailm praegu liigub. Aga mõelgem nüüd natukene sellele, et praegu käivad läbirääkimised Ameerika Ühendriikide ja Euroopa vahel vabakaubanduslepingu osas. Ja kui nüüd kõrgharidusele mingid piiranguid selle lepingu raames ei seata, siis on ju võimalik, et Franciisi lepingu alusel, miks mitte ma nüüd natuke fantaseerin, võib ka Eestisse tuua Harvardi ülikooli. Tulevad rekkad, kes ostavad siis Franciisi lepingu ja toovad siia Harvardi ülikooli ja mis siis saab kõik meie kõrgharidusest. Minu arvates peaksime juba niimoodi globaalselt mõtlema, kui me mõtleme Eesti ülikoolidele, aga meie, nagu ma olen mitu korda öelnud, et siin kakleme oma vahel, kumb on parem, kumb on halvem. Ma arvan, et ka õige pea ülikooli ei ole enam nii füüsiline infrastruktuur, et ta ei ole füüsiline koht, kuhu minnaks, et meil on täna juba võimalik väga palju online kursusi võtta, aga Harvardist ja kus iganes. See võimalus on tegelikult juba olemas ja see võimalus on nüüd kasvab. Mis tähendab tõepoolest jällegi selline keskklassi ülikool, nii nagu meie ülikoolid tegelikult on keskmised maailma ülikoolid ja mõttes keskmised ülikoolid. Nad ei ole väga tipp, aga nad ei ole ka väga halvad. Nende tõepoolest see mõtekus ongi nagu üha rohkem küsimärgi all. Aga täna, kui me vaatame ka, rääkisime siin enne ka sellest innovatsioonist ja ülikoolid ühiskonna teenimise rollist, et loomulikult, et ega nii nagu on öelnud siis Viru Keemiagrupi juht Rohuma, et nende teadustegevuse esimene koht on Google, et nad otsivad, kes sellest maailmast tegeleb selle teadmisega, mida neil vaja on. Nad ei pea eelistama Tehnikaülikooli või Tartu Ülikooli, nad vaatavad Googlisse, kes seda teadust teeb. Ja jällegi ma arvan, et siin me näeme seda, kuidas me ilmselt peame kogu seda ühiskonna mõttes ikkagi valmistama väga suurteks muutusteks selles osas, et mis on töö ja kuidas teadmist luuakse, kuidas seda kasutatakse. Et see on, ja tõepoolest ma arvan, et me saame ainult sellise ühistegevuse käigus luua tegelikult neid töökohti, neid vajadusi, sest on väga palju valdkondi, kus meil tuleb väga suur tööjõupuudu sellegi ette, kus meil on, kui me räägime tervishoiust, hooldussüsteemidest, kogu sellest, me kõik elame palju kauem kui varem.
meil on vaja kõiki neid nii-öelda süsteeme luua alles ja kõik sellega tegeleda. Aga täna me vaatame tervishoiusüsteemi peale, mõtleme, et kohutavalt palju raha läheb, et see on ebaefektiivne, aga tegelikult me peaksime sinna veel rohkem raha panema, sest see ongi meie tulevik. Ja haridusega on ju tegelikult see sama lugu, et noh, jällegi lugedes Ene Graubergi poolt kirjutatud artikleid aastate jooksul, ta on juba pikalt juhtinud tähelepanu sellele, et noh, raha, mida investeeritakse Ameerika Ühendriikides haridusele, on noh, ka protsentuaalselt oluliselt suurem kui see raha, mida investeeritakse Euroopas ja mis on muidugi suur eripära on see, et Ameerika Ühendriikides investeerivad sellesse ka ettevõtjad. Nad investeerivad sellesse raha, mitte et nad ütlevad, et mul on vaja 3 lukseppa ja 4 noh, ma ei tea, koristajad vaja ette valmistada, vaid nad annavad nendele teaduskeskuste ülalpidamiseks raha ja need teaduskeskused aitavad nendel ärimeestel välja mõelda, mis on see järgmine samm, mida nad oma äris üleüldse peaksid astuma. Nii et selles mõttes see koostöö toimub ja toimib väga hästi. Euroopas, nagu ma saan aru, ka erakapitali osalemine selles hariduse rahastamise protsessis on jätkuvalt vaevaline. Ma lisaksin siin seoses Ameerikaga, et Ameerika tugevad ülikoolid on kõik sihtasutused, mis on eraõiguslikud juriidilised isikud ja siis on muidugi ka, noh, näiteks on ka mitte sihtasutusi, aga need on väga tagasihoidlikult arenenud. Nii et sihtasutused, kus saab ikka väga suures osas erakapitali sisse tuua, ka projektid, mida tehakse noh, erinevate ülikoolide vahel teatud ajaks sõlmitakse mingi projekt, kuhu tuuakse kindlasti sisse ka erafirmade rahad ja seal on väga kindel noh, kord, et pärast seda, kui uurimused on läbi viidud, tulemused on saadud, saavad kasutada neid tulemusi ainult need firmad, kes siis on investeerinud. Kui me räägime just Ameerika ülikoolidest, tõepoolest siis see erasektori rahastus, mis on väga oluline, aga me peame meeles pidama seda, et see on suuresti metseenlus. Just, metseenlus, sihtasutus ongi metseenlus. Just, et see on tegelikult annetuse teel ta jõukuse laiali jagamine ja tõepoolest Euroopa, siis me mõnes mõttes teeme seda teistpidi, et me teeme seda läbi maksusüsteem, et me maksustame jõukust palju kõrgemini. Kõige ka Ameerika maksusüsteem on tunduvalt tõsisem asi, kui näiteks maksusüsteemi tänases Eestis. Jah, aga just annetused ongi seda võimalus, siis seda oma maksukoormust optimeerida väga paljudel jõukutel inimestel, et läbi nende nii oma siis pärandavuse kui siis annetused. Aga nii, et seal ei ole väga palju tegelikult olulisem see ettevõtluslepingute arv, nii et otsed võid ettevõtlusega väga tehta. Aga teine, mis on muidugi Ameerika haridussüsteemis väga oluline, on kogu siis nii-öelda see ikkagi riigiülikoolid ja eriti siis kolledžid ja ka väga meie mõttes siis rakendusülikoolid. Ja noh, ma arvan, et üldse selline ikkagi kõrgelt arenud riikide tunnus on see, et rakendusharidus peab olema väga hea. Et see on see, mis on, ma arvan, meie tegeliku selle kõrgharidussüsteemi täna on üks võib-olla see Achillese kand on see, et meie rakendusuuringud, rakenduskõrgharidus, see on see, mis on meie poolt nagu maha jäänud. Me mõnes mõttes teeme väga palju seda teadussüsteemi, arendame selle tippteaduse suunas ja see on tegelikult väga hästi toiminud, aga see tippteadus on tõepoolest on siis tippteadused, mis ongi väga rahvusvaheline. Seda lõpuks ei peagi siin tegema, eks? Seda võib ka teha ükskõik, kus ja tema seos Eesti ühiskonna ja majandusega on siis tegelikult nende inimeste südametunnistuse asi, et kui palju me sellega siis tegeleme. Kui tuletame vana head Oskar Lutsu meelde tema raamatud Suvi, kus Toots oli tunnud Venemaalt õppimast mõisavalitsejaks ja keegi härra Jor Haniel Kiir varastati teel Venemaale paljaks, aga ta tahtis ka ikkagi mõisavalitsejaks saada, siis Joosep Toots ikka mitu korda rõhutas noh, nii öelda jutu märkides, et kõigepealt on teooria ja siis on praktika. Nii et me oleme jah, võib-olla tõepoolest rohkem keskendunud sellele teooriale tegelikult ka juba keskhariduse lõikes, et see on niisugune proovimine, katsetamine asjade noh, tegelikult oma näppude ja ka ajurakukeste vahel hoidmine ja modelleerimine, et seda peaks meil ilmselt rohkem olema.
Kuigi ma ütleksin, et kaasaegsed ülikoolid maailma mastaabis on ka hoopis praktilisemaks muutunud. Teadmist ikka käsitletakse väga pragmaatilistest aspektidest, alates sellest, et mida õpetada, kes õpetab, kuidas õpetada. Need on põhiküsimused, kui lugeda näiteks maailma ülikoolide seal arengukontseptsioonegi ja mis seal salata, ka professori õppejõu positsioon on ju absoluutselt muutunud ja ennustatakse, et tegelikult sellist professorit nagu siin mõne, noh, modernses ühiskonnas ei ole enam. Humboldti ülikoolis ei ole vaja. Eks ole, ülikool ei ole see, kes viib noh, nii-öelda eliiti paremale tulevikule ja kasvatab eliiti. Ülikool peab funksioneerima väga efektiivselt, arvestades maailmas toimuvaid muudatusi ja õppejõud pigem muutuvad siis konsultantideks, kes suudavad üliõpilasi aidata keeruliste küsimuste püstitamisel, lahenduste otsimisel, suunata neid vastavate infopankade juurde, mis tähendab, et kõik need massiloengud on oma aja täiesti üle elanud, et selles plaanis võiks nagu mõelda ka Eestis minu arvates. Massiloeng kolib nii ehk nii interneti ja on juba täna kolinud. Ja on juba kolinud, isegi mina olen lugenud kusagilt loenguid. Aga planeeritakse ju järgmise aasta neid suuri tunde ja mitte midagi ei ole muutunud. Aga seal ongi need, kus meie kohalik reeglistid on liiga jäikis selleks. Ja meeletud bürokraatid. Aga mis ma tahtsin öelda selle nii-öelda, ka selle, kas Eestis on võimalik. Kuidas on see võimalik? Ma arvan ikkagi kõrgharidus nii-öelda sureb ja elab ikkagi läbi professuuri, et see on see, keda me sinna valime. Aga ja ma arvan, et see ongi meie võibolla senine nõrkus olnud, et me, need, kes on siis tugevad, on võibolla ise nii-öelda sinna tekkinud ja sattunud mõnes mõttes laias laastus. Õnnekombel. Jah, et see ei ole tegelikult teadlik valik ja suund olnud. Just, et kui me vaatame ikkagi ülikoolide konkurss professorite kohtadele, siis 1,0 konkurss on väga hea, et eks siis on üks koht, üks inimene. Aga see ei ole lõppkõutus ikkagi hea. Ja ei, ma ütlen, et see ei olegi üldse hea. Tegelikult ma arvan, et meil, ma arvan, ideaalis võiks meil konkurss ikkagi olla üks koht ja 30-40-50 kandidaati, kus nad tulevad mõjata. Meil on valik ikkagi. Täna meil on võibolla tõesti selline, mis on võibolla väikse ühiskonnaga viga natuke. Ma arvan, et kui keegi ühes valdkonnas heast, aga seal sureb, eks on. Ta läheb metsakalmistule otsaselt, siis kui ta doktori kätte saab. Paremate inimeste hulka. Ma arvan, et see on meil nii-öelda nagu... See, ja mõnes mõttes tõesti, ma olen selles osas nõus, et me tegeleme selliste väga palju libareformidega, et me üritame ülikooli kuidagi efektiivseks teha ja kõik sellised võibolla juhtimisreformi, mis ma arvan, et ei ole üldse nii olulised, kui on tegelikult see, keda me valime sinna neid inimesi ikkagi õpetama. Ma olen muidugi 100%-liselt nõus eile öelduga, aga see valik saab alguse juba mitte ülikooli professorite kohtadele, vaid juba põhiharidusele, eelkooliealist, kuhu on väga suur konkurss, näiteks võtame üle lahe Soomes, eks ole, kus tõesti pedagoogil on eriline positsioon ühiskonnas, kus ka töötasu on ikka väga kõrge. Ja praegu, kus ülikooli professor saab võibolla natukene rohkem kui lasteaia kasvataja, see on ju selge, et ega sinna ei ole ka konkurssi. Aga härrased professorid, nüüd ma selle saate lõpuks tahaksin teile esitada sellise intellektuaalse väljakutse. Et selle mõne minuti jooksul formuleerige kumbki 3-5 asja, mida te Eesti haridussüsteemis teeksite teisiti, kui see oleks teie olemine ja teiseks teie tegemine. Alustame sinust, Rainer. Mul on esimene asja, millest võib-olla väga palju tegelikult ei rääkinud, aga me võib-olla eeldasime seda. Ma arvan, et hariduse ja teaduse rahastamine võiks kindlasti suurem olla. Ma arvan, et see on ikkagi investeering, meie ühine investeering tulevikku ja eriti kui me mõtleme seda kogu sellest töö ja automatiseerimise kontekstis, et me ei saa sellest üle ega ümber, et see on väga ettenägematu on neid investeeringud mitte teha. Ma arvan, et see oleks esimene asja, mida me peaksime tegema. Teine asi, ma arvan, et kogu see siis koostöö ettevõtetega praktikasüsteemid, kogu see rakenduslik pool, ma arvan, mis on täna jäänud võibolla sellisesse vaeslapse ossa ja kus ei osata võibolla ka midagi väga välja tuua. Ma arvan, siin peaks väga jõuliselt seda ikkagi muutma, et eriti sellistel
inseneri valdkondades, aga ka paljudes muudes valdkondades see rakenduslik pool, et inimesed tegelikult käivad ka ettevõttes tööl ja õpivad seal. See, ma arvan, tuleks väga jõuliselt sisse tuua. Ja kolmas, ma arvan, et me ei saa ülegi ümber, et meie kõrgharidussüsteem peaks olema väga rahvusvaheline. Mina paneks ka oluliselt rahalise vahendid, aga ka muid vahendid selle peale, et meile siia tuua välistudengid. Eriti siis magistriõppest alates ja võib-olla magistriõppest alates meil peaks kõik olema ingliskeelne. Ja professor Ene Grauberg. Minul on tegelikult kaks ettepanekud, aga need on väga fundamentaalsed. Esiteks muidugi ma fokuseeriksin tähelepanu siiski põhiharidusele ja ühtluskooli loomisele ja selles kontekstis ka õpetajaharidusele. Õpetajate töötasu tuleks tõsta vähemalt 3 korda. Ja sellest tuleks alustada uute õpetajate valikul. Konkurss peaks olema väga suur. Väga suur, ma arvan, et see on täiesti teostatav plaan. Ja teine ettepanek puudutab kõrgharidust. Minu arvates Eestis võiks olla 2 tippülikooli. Üks Tartus, Tartu ülikool kui rahvusülikool ja teine siis Tallinnas, pealinnas kui rahvusvaheline ülikool ja Tallinna ülikool ja Tehnika ülikool tuleks konsortsium lepingu alusel liita. See võiks olla rahvusvaheline ülikool sihtasutusena, juriidilise isikuna. Sihtasutus teatavasti ei ole kasu taotlev. Ta on eraõiguslik ja ta saab rahasi juurde oluliselt tuua. Ja mul on väga kahju, et seda viimast asja on ju kadunud rektor Sürjega juba arutatud omal ajal, kui ma veel eraülikooli juhtisin. Aga kõik on kuidagi need ettepanekud liiva jooksnud, sellepärast, et meil on tohutu rivaliteet üksteise vahel. Kumb on parem, kes on parem, kes on siis seal 500 hulgas, kes ei ole 500 hulgas. Kuni me niimoodi mõtleme, ei saa me mitte midagi. Minu arvates need otsused peaksid olema kõrgemal poliitilisel tasandil väljaspool parteipoliitilisi programme, nii nagu mujal maailmas toimub hariduspoliitika kujundamine. No nii, ja ma arvan, et kui kas juba nende kahe targa inimese ettepanekud kokku panna, saaks juba täiesti tõsiselt võetava haridusreformi programmi alused välja töötada, aga õnneks Eestis on tarku inimesi veel olemas. Nad ei ole kusagile kadunud ja ma arvan, et järgnevates saadetes me jätkame nende probleemidega juba siis nendest uutest väljakutsetest lähtuvalt, mida meie ette seab 3. industriaalne revolutsioon. Kohtumiseni!